רבי אהרל'ע רוט שרייבט אין זיינע מאמרים ווי ער רעדט וועגן אמונה, שרייבט דאך ער געקענט א בחור, ער האט געלערנט אין ישיבה, און ער האט נישט געהאט צו באצאלן ממש צו קויפן, ער האט נישט געהאט די מינימום, ער האט צו עפענען דעם קויש געבעטן דעם אייבערשטן, ער האט געטראפן געלט אין זיין טאש, דער אייבערשטער האט פשוט אריינגעלייגט מן געלט אין זיין טאש, ער זאגט נישט ער איז געווען דער בחור, זיינע תלמידים זאגן אז זיי ווייסן אז ער איז געווען דער בחור, ער שרייבט איך האב געקענט אזא בחור, פענט זיך איז געענדיגט, ער האט די בעלת אכסניא ווי ער איז איינגעשטאנען האט געדארפט באצאלן האט באמערקט זי האט גענומען זיין זי האט באקומען זיין פאסט און זי האט געזען אז ער האט באצאלט און זי האט געוויסט ער באקומט שוין נישט קיין בריוו ער באקומט שוין נישט קיין געלט אויף די פאסט שוין א לאנגע תקופה זי האט מורא'דיג געדרוקט פון ווי האסטו געלט צו באצאלן און זי האט געזען אז ער באצאלט איר וואס ער דארף באצאלן יעדן חודש פארן וואשן די וועש פאר עסן און שוין נישט לאנגע מעלה האט זיך ארויסגעכאפט איך בעט דעם אייבערשטן עס פאלט מיר אריין נאך האט זיך דער נס געענדיגט איז דא אזא מושג אז ווי שטערקער אמונה א מענטש האט אלץ גרינגער קומט עס אים אן איז דא ביי רבי שמעון איז דאך געווען ממש ביי רבי שמעון איז דאך געווען ממש מעשה ניסים אלעס האב איך געהערט אזעלכע ניסים צייגט מיר דער איד איז א נארמאלער מענטש ווען מיר האבן דא גענוג משוגעים ס'איז דא כל מיני שמעון מאכט זיכער דא איז יעדער בשמחה קיינער קען קען נישט זיין בעצבות אפילו מען וויל ווייל ס'דרייען זיך ארום אזעלכע אזעלכע בריאים דא אז מען קען מען קען איך זעה אסאך מאל ערנסטע אידן פאלן זיך איין פון לאכן פרייסן זיך אין ציין מען קען זיך נישט איינהאלטן און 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 למעשה אבער איך רעד וואס איך רעד איז א נארמאלער מענטש א נארמאלער מענטש איז געווען א איז געווען א פרייער דאס געווען א פרייער האט נאר געטראכט פון drugs פון אלע שטותים פון אלע שמוץ דער אייבערשטער האט געהאלפן האט תשובה געטון ווייסט דו א באשעפער אויף די וועלט מאך אבער א נייע מח דאן זאגט ער מיר אזוי ער לעבט שוין זאגט ער מיר איך האב געלעבט מיט שערי בטחון איין טאג איז ער געווען ער געהאט אין איין נאכט כ'מיין ס'געווען פאר שבת אפילו ער געהאט נאר פופציג שקל אין טאש פופציג שקל אין טאש און ער האט און א חבר זאל קומען בעטן דארף געלט פאר סיגאריעס דארף ציגארעטלעך די מענטשן דארפן אזוי אויף אזוי איך טראכט געב אוועק מיין לעצטע פופציגער פופציג שקל פאר א חבר כ'האב דאך נישט אויף שבת נו האב איך געטראכט איך האב נישט קיין רחמנות געהאט אויף אים כ'האב עס אים אוועק געגעבן האב איך געטראכט וואס טו איך יעצט וואס וויל איך האבן האב איך געשריגן צום אייבערשטן רבונו של עולם איך האב געטון אפשר א ווילדע זאך אבער איך דארף דאך פרנסה איך בעט דיך איך בעט איך האב מורא'דיג געבעטן דעם אייבערשטן אזוי בעטנדיג איז מיר בייגעפאלן רבונו של עולם קענסט דאך מיר אריינשיקן געלט אפילו איך טו נישט גארנישט קענסט דאך באשאפן געלט זיך באשאפן א וועלט און איך טראכט צו מיר דאס איז שוין א נארישע תשובה קען איך בעטן אויף זיך אריינשיקן געלט אזוי ווי איך טראכט צו מיר גייט מיר דורך עפעס א אלטע חבר איך האב אמאל געקענט און ער געבט מיך א ער נעמט מיך אזוי ארום ער זאגט מיר יש בורא עולם דא שעפער האט באשאפן די גאנצע וועלט ער האט באשאפן די וועלט יש מאין יש מאין און ער גייט ווייטער ער זאגט דעם ליין האט ער געזאגט אוועקגיין און און פשטות אבער שיב אפשר יענער אויך אבער שיב אבער מיר איז געווען א message האט מיך מחזק פון הימל דרך שאדם רוצה לילך מוליכין אותו אז איך האב אזא מחשבה צו בעטן יא מען קען בעטן אויף אזא זאך דעם אנדערן צופרי שטייט צו מיר פרעגט מיך ווי האסטו 200 שקל 200 שקל איך מיין זיך איך וויל מיך מחזק זיין אז ס'איז דא קיין פסח ס'איז דא גארנישט אויף שבת נו יעצט זאגט זי, נאך געזען דיין בערזל 200 שקל, זי עפנט עס, איך ווארף מיר דיין בערזל, מיין בערזל האט א zipper, א גראבן zipper, דו קענסט אריינפאלן דא, דו קענסט ארויספאלן, אריינפאלן. איך ווייס אז זיכער א נאכט פריער נישט געווען גלונג, איך האב דיך אוועקגעגעבן מיין לעצטע פופציגער. איז דער באש האט רחמנות געהאט אויף מיר. איז דא, איך האב געטראכט, נאכאמאל, איך האב געטראכט פאר דעם, זאלסט מיר דערציילן, א מענטש קען טראכטן שוין, איך געטראפן עפעס, האט געטראפן עפעס א פארריקטן פרענק, ישראל האט אומר אן. האסט געטראפן א און גלייבסט אים נאך? אבער איך זאג איך נאכאמאל איך רעד פון א נארמאלער מענטש. צווייטע מאל זאגט דערציילט א צווייטע מעשה אויך ער האט נישט געהאט ער האט נישט געהאט גארנישט און ער האט מורא'דיג געשריגן צום אייבערשטן מתפלל צום אייבערשטן איז זיין ווייב האט געטראפן אין בערזל 400 שקל. אזוי דריי מאל! דריי מאל איז געווען אזוי. געזיצן דארט אין צוויי איינמאל 200 שקל איינמאל 400 שקל איינמאל א פופציגער פופציג שקל. דריטע מאל איז געווען אז א איד האט זייט און דאס איז א אנדערע איד און זייט נישט קיין בעל תשובה אויך איז עס געלערנט דארט אין מירון זאגט ער מעשה פון פרנסה פרנסה דער אייבערשטער געבט דאך פרנסה זאגט ער איך האב געהאט א מעשה איך האב אויך געהאט אמאל אזא מעשה איך זיך אן דער איד וואוינט דא הר הגאונות וואוינט אמאל אין נהריה ער וואוינט היינט אין הר הגאונות מער חסידישע איד האט ער אויך אזוי אינגאנצן זאגט ער אז ער האט געהאט אמאל אויך געדענט דאנערשטאג איך האב נישט געהאט קיין שקל אויף שבת, קיין שקל, קיין איין שקל נישט. איך זעץ מיך לערנען דא ביי רבי שמעון אין מירון, און איך טראכט צו מיר, וואס זאל איך טון? וואס קען איך טון? איך קען מיך זעצן לערנען, בעטן. זעץ מיך לערנען, וואק מיר דורך א חבר, איך האב אים שוין נישט געזען צוואנציג יאר, איך האב אים געקענט יונגערהייט אלס כולל אינגערמאן, אלס כולל אינגערמאן האב איך געלערנט מיט אים אין כולל, און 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 ער וואקט מיר דורך, און ער געבט מיר, ער געבט מיר טויזנט שקל, און איך פרעג אים וואס איז דאס? זאגט ער, זאג איך, אקעי, ווען דו קומסט צו רבי שמעון געבן צו רבי שמעון מקבל געווען רבי שמעון, יא, איך האב מקבל, יא, האט געמאכט קיין געלט לעצטנס. זי האט זיך מורא'דיג געמוטשעט אין חובות, האט צוגעזאגט פאר פארן אייבערשטן אז אז כ'וועל, חסידא דא ביי רבי שמעון, אז כ'וועל ארויסקריכן פון די חובות וועל איך געבן טויזענט שקל פאר צדקה. איך בין פארלאזט געווארן אלע צדקה, באקומען אלע חובות מיר צוגאנגען, און קומען דא דאנקען דעם אייבערשטן. דאס איז די ערשטע עני וועם איך טרעף, באקומסט מיר טויזענט שקל. ממילא, מען הערט אזעלכע מעשות, איז עס נאר מחזק, פארוואס? א מענטש פרעגט פארוואס זע איך נישט אזעלכע ניסים? ווען א איד, די אידן לעבן אזוי, אזוי אנגעהאנגען אויפן אייבערשטן, אזוי, אזוי האבן זיי, זיי זענען ממש, ווי שטייט דארט כי אין עבדים ליד עיניים כי אין שכן אין שם קיין נאט שכן זעט מען אפענע ניסים ווי מער א מענטש איז תלוי אין מענטש ווי מער א מענטש שפירט אז איך באמת קען גארנישט טון איך האב נישט קיין שום וועג אלץ גרעסערע ניסים זעט מען. נאר מיט אמונה.